Jälgimäe küla kingiti 1629. aastal Saue mõisa omanikule ja sinna püstitati karjamõis. Juba paarkümmend aastat hiljem eraldati see Saue mõisast eraldiseisvaks Rüütli mõisaks. Aastal 1821 läks mõis perekond von Kleenide kätte. Sajandi lõpupoole tekkis tollaegsele mõisnikule Nikolai von Kleenile mõte rajada uus ja uhkem nii nimetatud Kleeni loss Tallinnale lähemale. Selle valmides muutus Jälgimäe mõis sisuliselt kõrvalmõisaks, kuid jättis ametlikult siiski oma peamõisa staatuse alles. Kuna raha ja aeg kulusid uue peahoone ehitamisele, jäi kompleks Jälgimäel lõpetamata. Mõisa peahooneks oli väike, umbes 18. sajandi lõpul ehitatud puitelamu koos kahe kõrvalhoonega. Ühe kõrvalhoone teeb eriliseks see, et mitu eri otstarbelist hoonet, nagu tööliste maja, laut ja tall, olid muudetud üheks pikaks majaks, mis kõik on ehitatud erinevatel ajajärkudel. Kõik kompleksi osad on praegugi alles, kuid ümber ehitatud kujul. Säilinud on ka väike osa pargist. Võõrandamise järgselt ja ka praegu on mõis olnud valdavalt erakätes.